Au mai sau o ile mafutanga. Au mai sau o ile mafutanga. Mafutanga e whaalea nganga. Au mai sau o. Ta i mai se nganga. Ile mafutanga. Pele o totoe e onisi o lo au ainga. O ila upele ea o ila tau nā ua whapea o laina. Wale ai apu a ua fia e ai moli ale saina. Tū mai loa lo lima ta whatalo whamanulu lima. Lo ai ngae o mai aile nei au a uli. O se a se supo ua tātou maua tātou te ai. Wa tātou fia i le polokalame o le a whai. O le ai mainu ai baba ai mai se tipo ti vai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sailing on the sea of his love. Sailing on the sea of his love. Free, free as a dove. Sailing on the sea of his love. Sailing on the sea of his love. Sailing on the sea of his love. Free, free as a dove. Sailing on the sea of his love. Folau lunga o le vasa o lona lofa. Folau ilunga o le vasa o lona lofa. Sa o loto e pei o le lupe. Folau ilunga o le vasa o lona lofa. Ia, atou tutalo. Mātou to mai o ilangi, fia lava o mātou loto, e no mātou mōle nei vaenga o le auli au whamunianga. I suafa, e atua te mā, le atua le alo, le atua le nganga pai. Haftai mōle nei vaenga o le auli, o mōle lofu lo wanga lei. Ia, uina mai lo nganga pai, ia whatasi malau whanau. Mātou te whaiwhai mea whatasi le nei vaenga o le auli. Ia wafo ile mātou pōl kalame. Sili matali ai mainu, ia. Mama ai atu i la ufio e mamao le whainga malanga. Ia whamanu ia mai la ufio na o Iesu. Amene. Ia whatalo whatu isi o tato wa inga uwhai ona mua mailunga o penga te whailangi. Whatalo whatu ili tamaita i o le maota tamaita i saa. Ia whatalo whatu foi tō fine ia sister. Liu whaorotane, ia pi ia leli, malo le soifua, malo fo ile. Hallelujah le wha. Ngā rue mōle ne yaso wha, talo whatu fo i me Hawaii. Talo wha Hawaii, ia ile tina ia Marita Crichton, malo le soifua, ia malo fo ile. Hallelujah, ia. Le langi maina fo il sio tatu ainga, ia. Ia le atua. Maruia sabode. Kai tala fatu fo tatu fale wale si Global Kingdom. Ngata fo ileo o sunga le fatonu, ia. Ngata fo ileo o le aunga lue po soa o le uso o wonga. Ia, whatalo whatu fo i le ainga mai Wellington sa mawai atu nei le tātou pōkalame o le maluta e au. Whaftai mole. Whaftai ngā lue, whaftai fo i tautua, whaftai fo i Haftai teu, haftai whaaloalo no maluta e au fo. Ua
fola fo e mo le whanau o le atua ma i tātou uma tātou a ai ma fia ai. Ia, ia le li, manuia le tau i Samoa nei, manuia mea umalawa i Samoa nei. Anga leile atua i Porokalame e pe ona iai le. E pe ona iai fo i Iesu tātou a inga. Haleluia, le whasosoina, ia le ngata fo i lea o whea lava so se whalawalesi o moa mai ai. O tātou whalongolonga ia le anga le lei o le atua. Ia wai atua e sa o lei o tino atu le tau, marurua o utou, ia anga le lei atu le atua, malutia o utou i aolofo le atua. Haleluia, whamunuia le atua i. New Zealand ma Australia ma le manu tele vi le atua le vai tau o le tau sanga. Haleluia. Ia, o le wanga e atu tātou fisili mua ele yanga e tata fisili mua tala i tau mga tai o mai whanua o apia. Haleluia. Ia olo o toa le leil savili. Haleluia. Ia olo ia ile manuia o le atua. Maua Paolo le a praise God. Matu Paolo le esele manai le laulata o le mongo vaia. Anga i mai le palisi oka se au le lei. E anga i atu i taita mawhelela oka le manai ngata la ua ai. Haleluia ina ua ngata mai le apia pāk. I lau tutilo atu ele o maua atu ona tumu na tumua i o fale o le apia pāk. Maua fo i la ua ai atu tai i le wafu. I matautu tatia mai o le wafu whabao ma lo si o tātou watu no Samoa. Ia bi ia le li a ngai mai lo la le tu mai sifo ia whareata mua whareata lua whareata tolu whareata wha. Ia olo manuia pau mea le olo ia i olo su e tangata o talata i wha alua lata i se lau lima sfulu. A maua ia ua tinga aina fo i lato. Whaftai ta talo mo si o tato mo tunu milia masi mai ka talofa bi ia le li. Praise God. Karl foe tato fisili mo mua talo fartua Karl foe ia le li. Whamunu i atu le atua o tato ia i tato Porokalame. O ai o Elia ma Elisaia e tele va venga na faya. O ai o Elisaia ma Elia e tele va venga na faya. O ai o ia profeta e te va ai e tele ni va venga na fai o la tai. Haleluia. Ia manuia lautani. O ai o le to'alua le e tele va venga na faia. Elia po Elisaia. Haleluia. Le matangi e wangi malu mai oloi matai wa malingi fa abai taluai oe hana la tapele tatele oba ai iai oilo ufatu e Haleluia, fia va aistasio la walile sau faise va venga ya oe. Le watani mai jema o Elisaia. Miriam Simaika, Elisaia. Fatalo fatu la lei male mata o fie o Mount Druid. Haleluia, ele pa o ato le train uma mai le station o ia o Mount Druid ia le wanga i atu anga i o i sein ai fo ile ngore o le ngos o isi station na se o atu i Penrith le wata le mai Miriam Simaika e Elisaia Marita Crichton Elisaia hallelujah ia faftai mo fatalofa tale mai Karl foi faftai Karl mo le fatalofa ia mole atu ia lo fa marta to Porokalame mo lo wali ni ia leli ia ua tali li tato fisili va bea tali fisili sole sa o le leitali uma o Elisaia
tasi ale va venga na fai Elia lea pe tato wa ai fanga ino ta malo me ia tu le fafini elea nai le fafini elea na tupu me ai tonu le fangu haleluia ia Saul va venga na fai ia ma venga in fai Elia ia pa ala ma le tu moni to tasi ia fai wana alu anga ile alu anga Sinai le fafanga ele na fafanga ele angelu le mafuel tato pokala me ai mainu e mamao le ala oso ne ai ile la maftanga ma Elsaia yo nai vaenga na o a Elsaia oka e tele tale vai Samosi fo sami talofa lama a Elsaia tale vai le liule le vai o le nu fa ngalo le vai na o ona li ua fanua le lei fa ile va venga I tupu e to tolu haleluia le ana tau watu tau feoti le ona e tau mamiti ana bi ia le li alu watu wa le fine su nema alu watu wa le finge malanga fangau ai talafu alu ola ni va venga so volen fa ino to fa matala tali tato seli o Elisaia le ale me fa u ayo mata o upu ia le atua na fai ia atamu sa o PCC o upu ia na fai le atua ia atamu le ale me fa u ayo mata sa o PCC talofa samis talofa atu ilo u tina ia sami vi ia le atua praise God sa uleola ma sa ulu talofa sa o PCC se ale me fa u ayo mata upu ia na fai atu ele atua ia atamu sa o PCC le tani mua wanga mai manukau Sister Gemma Liu fa oltane se sau maletali mai oi I New South Wales tene o le Wallaby tene o Carlfoe se lua tatou tali wa ngai mai hallelujah tali me Marita Crichton tene mai Hawaii se ale me fa u ayo mata upu ia na fai atua ile atua ia atamu ia fatoa maina I tama ai fatoa ia e o teimie tauna faise lango le ngor pokalame ai mainu ia o to tele o ona I tama wale au maia ni alato me ai mai o lato o lato tai to lua ia ua tuli e dai to lua e o ama o atu ai su se me ai ola se me ola Miriam Smaika tali mai se saulola hallelujah se hallelujah ia na fatalofa fo I tatou le angelu tau ia o tamole matangi mai sae hallelujah tele io mea hallelujah fa ingoa I tangata lea ia fatalofa le o sausto ino na nai fai ia hallelujah I toe fo ia tu sesi lana mea tawai ua hallelujah ua aia se isumu ua telefo isumu taimine ua malulu
o ia sa failta la inga a ia o te atu nai le anga mai ngutu o tangata le ona nai ari tala whanai leo tali mai ia Mike Sao lea le me fa ua i o mata Sao PCC o upo ale atua na fai ia atamu ia se ale me fa ua i o mata ia ua tali le tatou fisili SSA o le tali SSA o le tala le atua na fai ia kaino ia malo vi ia leli ia tele ata i me fisili mai e le atua ia te i tatou Haleluia po au mea na e fai ina ia vi ia leli ia o le isia tatou fisili o fea no nofo ai le auso leo a pana mafarapa. O fea le mea no nofo ai le auso a pana mafarapa anatongia. Ta alofa ia te oil sa o tamaitai. O le moli o le ava i lauli i Amerika Samoa. Ta alofa lava. Ia o fea no nofo ai le auso leo a pana mafarapa. O yo ngai ke kalimai. Ia tali mai te o lamia pa mai no nofo i Suria. Sau mara combination soup ia vai o katou supo mara taimi taunu o tuai combination soup na wanga i mai. Le watali mai ia tema fa mai no nofo le auso le i tamaseko. Hallelujah. Praise God. Ia le wa bela mai fo le wonton soup so o so le kwa manga ia se le wonton so le ia le watali mai ia tema e nofo le auso le i Suria po tamaseko. Ai mai nu e mamao le ala. Ua lewa na tufa mai le supa sango ali ana walu o faina supo e o tausami lua supo pako ali ia leu fape mai le angeru tausano nofo I vai tutu oi sango so le wat sau kal foes no nofo I tamaseko. Ia ua tali le tatou fisili. Marita Crichton, Suria. Ua tali le tatou fisili. O le auso leo a pana mafarapa o vai tafe ia o tamaseko ma Suria. O tamaseko ia po Suria whaftai ka I make poko. Marita Crichton o Suria. Ia ia o I tangata le o mai lea o Suria le nu o manono so tamo fo lea o tamo Mount Fau. Hallelujah, praise God. Ia o vai tafe o tamaseko mai a te ma ia wa hallelujah ia sole safa yula I sili a lea ua tali tatou fisili le tatou fisili e soai tatou fisili e soai hallelujah sa o PCC o Arona ele aini o Natali o Arona ele aisa na whanau sa o PCC o Arona ele aisa na whanau sa o PCC tali ile sa o PCC
Chema, Saul tali e se. Miriam Masimaika se. Hallelujah. Ia. Tali mai sam. A Saulola. Hallelujah. Sao. Nanai se. Hallelujah. Hallelujah. O Arona leo si taulanga ele aisa na whanau. Sa o PCC. Tasi le tali lua le tali tolu le tali fa le tali la to luan tatou tali. Tali ya Arona sa o PCC. Famai o Arona leo si taulanga ele aisa na whanau sa o PCC. Sau kalfoe se Lotelem Sam talofa. Mareta Crichton se ia tali mai fo ile angelu taupo le tama mai le vaingalu se sao. Tali tato vesili se o Arona eila na whanau o aviu manatapu. E ita moiti na ingo ia na tapu ma aviu ia Malaysia au waenga le fa solo muli mai ni ia le atua praise God ua tali la tato ofisili praise God. Le ingoa le fafine na sau wifo ma ia tawita, ma wha malie ma ia tawita, ona ole whaale tonu ona tolua, se ma ia anatongia, se ma ia Roberta Pelemasina sa ole tali. Sa ole tali se iai le whanau, iai le whanau ole. Alta malo Arona. O tato sili le oai fafine na sau maifo ma ia tawita, ina ia ola lon tolua whavalea. Ia leo wa tali mai, ia tali momua leo ia i Jolamia, ia Porteino Lima, Jolamia, ia male tali o Apikaila, ai tu mai lo ilunga le tali mai a Anatongia Apikaila, Gemma Apikaila le tolua o nā palu, Miliama Apikaila, ai mainu e mamao le ala. Alofa Josephine Maria Hunt, Miliama Simaika, tali mai Apikaila. Hallelujah. Josephine Hunt, Apikaila. Ia, anatongia Apikaila mai le tolo o manono, mai manono, praise God. Ia, ua tali le tato ufisili, tali mai le fine sa napu, o le uso ana o le uso ana o le uso Sara o Apikaila, Kalfoe Apikaila, Mareta Crichton Apikaila le avana palu ua tali le fesili malo le tali malo le matala malo le faita utusi ua tali le tato fesili o sifafine ami o le lei o Apikaila. Ni ia leli. Praise God. O ai le fafine na toe alu i le atali i orona tua ngane. O ai le fafine na nonofo ma le atali i orona tua ngane.
ia whaaftai sauleola leo mo watu ia apikaila whaaftai sa olele. O ai le whawhine na toialu i le atalii o lona tuangane. Lea ua tali mai tema o Yoka Peta. Tali mai ia Lamia o Tamara. O ai le whawhine na toe alu i le atalii o lona tuangane. Josephine Maria Hans, Yoka Peta. Ia lea ua tali mai ia le angelu tau o le whawhine manono o Yoka Peta ai se uso o anatongia. Tema Yoka Peta na toe nonofo ma amaramo le atali o ko ato ua tali le tato ofisili. O le tali le nao le tato ofisili o Yoka Peta na toe nonofo ma amaramo le atali o ko ato. Awali e totolo o ko ato o Keresoma ma Merali o le whanaua Levi ma le lato a fine e to atas ma le lato utu a fine e to atasi o Yoka Peta. Ia e te I ua whanau mai e ko ato le tua ngane o Yoka Peta le tama ingo ia amaramo a e te I ua whapopoto o Yoka Peta whaaftai Mareta Crichton, Yoka Peta Kalfoe, Yoka Peta Nanai, Yoka Peta o Isole, isi e iu ngā pisa le velea, ma Yoka Peta mai manono tai, ia ua tali le tata ofisili o Yoka Peta. Ia, a o ai tamaloa na whapopotoa, o ai tamaloa na toi alu le afine o lona uso, o ai le tamaloa le ua uma teine a le ua atu I tama, o ai tamaloa na toi alu le afine o lona uso, o ai le tamaloa na toi alu le afafine o lona uso, ai mainu e mamao le ala, talofa a Robert Pele Masina. O ai, tali mai ia Lamia, tali mai Lamia o Nakori. O ai tamaloa na toe alu le afafine o lona uso. Leu tatou maua le tina na alu toe alu I le atalii o lona tuangane. A leu tatou fia I loa atou po o aile. O mea umane o mea tupu mali tuspa ia a. Ia a leu o mai o neiso tanga vavara lata. Io ngafa tau tupu a. Vi ia le li o aile tama na toe alu I le afine o lona uso. Tasil tatou tali le watali mai Lamia o Nakori. Hallelujah, hallelujah. Tali milia masimai ka Nakori. Ia le ua tau mai ele nanai tama mai whare wha, o Mount Whao o le angelu tau mai sare aula. Ia whapea mai ia le tama mai le vaingalu o le tamaloa whare wha o Nakori. Ropeta Pele Masina Nakori. Ua tali le tato ofisili o Nakori leo le uso apero amo. O la uso fontangata ingo ya Arana. Hallelujah.
Ia rana le anala na whana ue tolua o lota ma le teini e ta o meleka. Ai te ua toi no nofo meleka. Hallelujah, te utua nofo meleka mana kori. Le uso na nai tamo le Mount Fao. Ia le na toi alu le toi ina i le afine o lona uso. Na e maua mai ai petueli. Petueli le whana ua mai la pana. Ia ma le teini o Rebecca. Ia le li. Se le mana ia a. Malama le leita mana alu ile afine o lona uso. Ia male fafine na alu ile atali i olona tua ngane vi ia le atua ai mainu e mamao le ala. Hallelujah. Fiani Anania talofa lava tuna alamaya. Se tango e tau mai se Anania o e loa tuspaia. Tau mai se Anania e te loa tuspaia. Anania e te sila fia el tuspaia. Ah? O Anania. Wai se Anania e te iloa le tuspaia. Ia lau whaasa o atu lau Anania le la sa wai. Hallelujah. Praise God, praise God. Hallelujah, hallelujah. Anania sa nanofo masa whaira sa o le lei. Anania o le tangata o le teimi o le lilingi fo le Pentecost o wha manu yanga ia e wha le tonu le o langa o le Anania lea. Tasi lea tali mai ai ia le Anania lea ua au mai. Hallelujah. E tuna alamaya. Ia Anania lea na tuli ia Yesu Saulo ina wataya palasi lalo alo e ave o mata se itango ia Anania e whaapupula whaaftai. Whaaftai kalfoe sa olelei Anania to lua sa whaira sao. Anania to lua sa whaira mai aropeta pele masina sa olelei. Anania le tamaseko sa olelei. Anania na whaapulaina mata o Saulo sa olelei. Anania to lua sa whairua mai asa o Sauleola sa olelei. Sa o. Anania leo staulanga sa olelei. Sa olelei le teimi o le fono a Santerini e aile Anania. Hallelujah. E taita ya Yesu sa olelei. Ia bi ia leli. Hallelujah. O Ananias o leo si taulanga. Ia bi ia le atua. Anania na whaapupula mata o Saulo ina o tawaso ia sa olelei. Anania lea na i tamaseko. Ia lea na tuli ia Yesu Saulo. E alu se tatalo Anania iona mata. Ia lea na toe pupula ai Saulo. Ia leli. Ia watali tata ofisiri na oye uma Anania na manaya. Manaya leilo le senga o Anania a. Je oye se lau se polokalame sisi ala e alua la tol fa malos. Ai se sele Anania lae tala no ai faftai. Faftai.
Hallelujah, hallelujah. O ai le fafine ele i popole i se tu la fono aena fata ua lona alofa i lona nu. O ai le fafine ele i popole i se tu la fono aena fasili ya te ia le alofa i lona nu. Aleluia, se koe saular so wa ai pofe o i tali asio uso na nai kwa leba ngala kwa li. Mela ia su atalo fa anania le anga pepelo i kupe o le fanua faftai mela ia faftai. Aleluia, sa o le ia li ina nai li. Anania le sa pepelo i le nganga pa ia ale na ta watu. Ia o te lopo misi ia sa o le lei. Ale na ta watu anania umana o to ta umai sa o le lei. O ai le fafine na matua le popole se tu la fono ai ola lona ai nga ola lona nu le watali mai tuna ala maia. Hallelujah, praise God. E seta le masiofo le watali mai le angelu tau fafine le pai ngo ya e seta tali mai le le teine lea mai fasale le anga mai sale la balu e seta le masiofo Miriam Simaika e seta Josephine Hunt e seta a Ropeta Pele Masina e seta ia sole oi tangata le mai fai fei fare fa ole e te ofo le ma fau le in Italia le fa mai o malo fai fei mai fare fali Marita Crichton e seta le tene sa aiuta. Hallelujah. Ia le watali mai ia le angelu tau o e seta le antio tolamia tole tolamia e ye so anti kuai ngo ya e seta e la ilo mai le angelu kawari fa tai watali le tato vesili malo le tali ua tali le tato vesili fa mai e seta o e tatalo o e tatalo le me sai tono le malo peresia o na alu le tangata ma te tee le mea ua autasi i ai tu la fono ai o le a walu o le a whaia pia le mea ua utou loto i ai Marita Crichton e seta le teine sai uta a whaaftai a o woti o te oti ai pia aisia o le ale oti le o le ata o le alofa o le fati nonga o lona ustai o le fati nonga o le alofa i lona nu a fai o le finangalo leo le atua e ta pena e le atua alu e seta malepe le tu la fono ele i fasiotia e seta aia tau nuu al por Calambia e seta o le alofa ina ia to mai se pule le tupu ele i alu e seta estulanga fa o le ungali o lana o to alua o lana o pele lo na to alua to le pele ia lo na to alua le ai ele isa ilia mai a wa umana faila le keisa lo matua i luma o le atua ia fai foi fata ita inga ia te oe e oso na amanu alu ha amanu faila la na keis luma tu a ia fasioti sa yuta ai esele mele latu ia le teine o eseta faila ia le keis faila i luma o le atua o le tali manu malo e seta ta lepe le tu la fono i le malosi o le alofa ai maino e mamao le ala na alu maletusi fia ma mo e la na solo fanua e ame le tusi a olae ame ai le tusi a le tusi na e oti ai o ai le atangata mo e solo fanua ta mo e si au na ma le fia e ame le tusi
Ile ali e pule au. A ole utusi le na yo ti ai. O ai le na alu ma le tusi. Le yo ti ai. Na te le o ilo le tusi le yo ti ai. Te o te le o le ata o tangata au na fa maoni Ia whaftai mai ki sili atu le poto wha masino le lai. E watu alau keis whaila aku ai. Ke ala kua saure kani. E wakulau keis e watu lau momo e manitari. A le keis e whaila e kau su. Aleluia le watale mai jiu ne ala mai a. Uria le toalua o pati sepa. Fa mai na alu ma le tusi. A le tusi le tusi atu ai. Kipi le uru al kakaranga. Fasi oti le tangata na. Lua tatou tali mela Yesua. Uria le saheti. Se le mangai o le meole. Tinae va aia le o ngā saa. Mor tinae. Yo o ngā saa i leo koe proof inga o Natali i leo koe sa ili aku whainga o iskari koe whaia ile si. A mela Yesua, Uria le saeti, tama mai punefu, si tama aloa vaingalu o Uria, ea ali, so le kele kangakale o mele vaingalu ali ima i. Hallelujah. Ulale talo watu le whaia, o ngā whaftai mora tātou polo kalame, o le mana i o le mana wa o ngā ruenga, o le maluta ya whaftai tele lava whaftai tele ni ia le li whamunu ia le atua i fofanga o le nea toi o le aso sa ole o la mala ulu to alua o pati sepa ia a to alua la o pati sepa Uria whaftai Roberta Pele Masina Uria le au una tavita whaftai Mareta Crichton Uria le to alua o pati sepa Junior Alamaya mata uche foile leanga o lene imea na fafau ele to ina ayo eva aila ia o ina sa waile o onga o le meo le tangata haleluya e moni lo na fa maoni lumo le atua ma le alofa i le atua haleluya ele ngata ya Uria ena maua ya tavita ia talo faile hit kill ia le atua ia manuia fofanga o le yaso ma fa moe fa ma fana atu le atua ia te oele tina po oele tina talo anatongia haleluya to lua patsepa mai asa ola haleluya fa mo lo faanga kad foi Uria o tali tato ofisili ua tali le tato ofisili e sila matautia o le mea fa maoni vai le fa maoni na oti ai e le lotea le tusi e le ilotea le tusi a le tusi le la e afifi ai tonu a latu a vatu Uria ave Uria e fa pito i luma i le me tina i le taua no wingo le taimi e vesi le taua po tangata pito i luma e mua a feoti pe a pare tau aya olo sisila fofonga o le atua haleluya i le ami o le lei o ai le tangata na fasia o ai le tangata na manu malo ai tavita ya sa yepse i le nu o sa yepse fo mai tavita a oti a fácil tangata sa yopse oje avatu ia ile me alofa oje avatu ia ile fama maluina praise God o ai le tangata na ia fasia sa yopse mo tabita ai maino e mamao le ala tali mai juna ala mai o aruna o ai na fasia sa yepuse
sa ye puse na manu malo ai tavita ma fai ma awala e manu malo ai tavita na fai lo le o le tangata le na abelo le o le mea lofa e tavita o tai awole o Israel ina ua fasi le tangata lea sai ia sai e puse e ale il nei a fiafi Fadalovato il falatua au lei mata I pepe hallelujah to luol tamo o le falatua o le faifi au mai Mount Fao tali mai anatongia o Aruna tali mai ia Juna ala mai o Kato tali mai Mike o Yoapo tali mai Juna ala mai le ai ele o Aruna o Kato tali mai me la ia su o Yoapo hallelujah fasi al tangata malaia a toa sa ia puse no nofo mai lungo le olo a lea nga ia tu lalo tabita male au tau na tuni oso a o tama matutua tuni oso I lalo le mea whaasaua I le vai lalo paipa o te ili ea nei lunga manu malo le au tau whaale tonu sa ia puse hallelujah tali le tatou fisili o Yoapo tali lea na whaia Yoapo matai au sili a tavita ai muli ane ua toe ave ese tavita hallelujah I le taimi o le taua hallelujah le taua ma Abisaloma ona ua le whaalongo I lana upu Yoapo le tama seluia fasa o le lei Elisabeta toe upu talofa lava ia Yoapo le na a praise God taua Yoapo le taua lea ma taua Yoapo le taua lea hallelujah matua mafatia lava praise God na tau pue ono por tau pue limo tu so luar Samuelu mali tatou toe fisili lea e wanga iatu o le ale umi na malanga mai ai apero amo ma Isaako ma au na tolua anga iatu ile maunga o Moria e fia aso pe fia po ai loa ele au waenga le maunga o Moria o le ale umi ia whaaftai tuna ala maia sa o le le tali ia le malo le whaitau tusi malo foi whaaftai kal foi whaletua mai New South Wales sa o le Yoapo o le ale umi na malanga mai ai o le tatou tu efsilia malanga mai ai apero amo ma au una ma Isaako ya nga iatu ile maunga o Moria aiva ai loa apero amo ile maunga o Moria o le ale umi tolu aso mai a tuna ala mai a hallelujah mabaia mea ona tofo lea o le atua ia apero amo e tula ia avelo watali fai el taulanga ia teau ile mea mamau ile maunga o Moria tali mai Maria masimai ka tolu aso na naifia ngainga tolu aso ana tongia tolu aso mela Yesua tolu aso le umi Elisabeta toe upu tolu aso kene se lua suma lua fai upu e tolu o le fa Rope tapele masina tolu aso ia fa tai foi fa toa
Haleluya ia famanuia ia upolo kalame ma mea lo o fiangai ma oe ia le atua ia ile angalelei o le atua ma mea uma lo fiangai ma le ainga kalfoe tolu aso e famai apro amo moi loa atu apro amo le maunga fatali atu inei a oau maletama mate o I o mate tapua ia anatongia tolu aso I Amerika Samoa fatali atu inei a oau maletama mate o e tapua ia vi ia leli e selemana ia a anatongia tolu aso I Amerika Samoa ia manuia hallelujah vi ia le tua praise God ele oe a aina o mai lea whaifaianga mai a te ua mai whamai a toe fia le umi a wha mali atu ore tali nā tātou fsili tali tula e tasi whamuia le atua le tātou a inga iei whamoe tātou tu e fsotai na ua tāle lima e whaftai ele no kwan him so le ua umare ale kwa South Junior pero se pasi ufanga ma lo le so I fua manu via fuanga o le tā o le itula hallelujah lima ele yofo lima ia wa nga ia tu tātou polo kalame hallelujah o le taulanga fiafi ia e whamarulu atu ile auso le ua ma ia langa le ua hallelujah sauleola tolu aso ia whaftai ia mela ia mole atu alofa anga telo le tātou polkalame mo e male ainga e alofa tele le tātou ainga hallelujah whaftai le lima tua le tustusi mai manu ia hallelujah whailai I tātou polkalame taulanga fiafi na watale I tula e lima ai pele I ofo I le lima ona o Yesu